mi rhandza ngopfu timhaka ta vanhu hi nga ha rhandzi vavasati va hina hi ku chava leswaku n'wina mi ta ku hi disiwile loko mi ndzi vona ndzi cinca n'wana wa mina leri ma ndzi hleka mi ku mina ndzi disiwile kambe i n'wana wa mina kumbe a mi lava leswaku ndzi n'wi tshika na thyaka mi ta tlhe mi ndzi hleka mi ku ndzi tapatapa ndzi hisise n'wana hi leri kasi mo ndzi twa yini vanhu ndzi n'wina loko mi ndzi kuma ndzi ri karhi ndzi sweka mi ti thola vujenalisti bya katiki byo ka byi nga hakeli mi bangoma yi ya fika na le gangeni mi ku hehe Rastemba u biwe hi dovani kambe loko ndzi mi fihluta mi dya mi tlhe mi nakatsela na tindlele na tintiho ta n'wina ta minwala ya thyaka mi vulavula ngopfu a ndzi tivi leswaku mi lo yini loko ndzi koropa yindlu ya mina mi ndzi vulavula ku biha mi ku hehe ndzi lawuriwa hi nsati u ndzi be xikandza hi le mahlweni ka xirhangisi kambe van'wani tolo hi mi vonile loko va mi nyika swihahati hi vavasati va n'wina mi salela ro copecope mahlo onge va lo mi vutisa ndlela mi nga yi tivi lomu mabyaleni mi ti endla vafundhisi vo pfumala na magaweni mi chumayela hi ku disiwa ka mina na n'wina mina tona ta n'wina ke ti hlayiwa hi mani wena gugulumbe ro petapeta u ri encuveni nsati a yile entirhweni loko a vuya u ku vuyela na lofo na 1.25 ya coke u tlhela u hi bombisela u nga nyumi no nyuma na leswo swi huma kwini a wu swi tivi tapatapa ndzi wena mapotweni wa hayenga hi ku onha mina vitu u ehleketa leswaku a hi swi tivi leswaku u na chukele na mechisi a wa ha twepi leswi nsati a ha tsakamaka na vurhongo a byi phahi loko u ehleketa leswaku va ta ku layitela wena boboyila i mani a nga swi tiviki leswaku squeezer yi lo ku gangisa na vana lava mi nga na vona yi lo tiphandela mina hambi mo ndzi hleka mo ti dyela nkarhi a ndzi nge tshiki na loko ndzi disiwile a ni dise hi nsati wa mina a hi wa n'wina yindlu nta koropa i yindlu ya mina ta xipenda minwala nkata mina ni tlhela ni xi endla na misisi mama na loko ni hlantswa swibye na swirhangisi swa yena swi nga mi dyi a hi nsati wa n'wina un'wani na un'wani a tivi ta yena mi tshika ku nghenela timhaka ta mindyangu ya vanhu ndzi disiwe loko ndzi hlantswa swibye ndzi disiwe ndzi disiwe loko ndzi kokula rivala ndzi disiwe kasi le kamani ndzi disiwe loko ndzi hlantswa swibye ndzi disiwe